Бай-Тайга кожууннуң Шуй суурга февраль 18-20 хүннеринде хоочун спортчу Виктор Алдайның 70 харлаанынга тураскааткан бөмбүктүг хоккейге республика чергелиг маргылдаа болган. Баштайгы хүнде Шуй, Ак-Туруг болгаш Аксы-Барлык суурларның командалары ужурашкан. Бис ам бо хүн бо стадионну безин ам айтып турарывыс, бистиң бо хүнде 70 харлап турар черле хоочун спортчувус-тур бистиң. Бо шупту талазы-биле өөреникчилерни өөредип турган, хоккей, волейбол, туризм шуптузу-ла бар. Дыка дески спортсмен, улуг өгбевис-тир, 70 харлап турар. Ам ынчангаштың бо стадионну ол өгбевистиң шуут ады-биле адаар дээштиң, ам маргылдаа соондан бо стадионнуң ады ол кижиниң ады-биле ынчаар доостур. Байырлыг айдашкын. Ийе, байырлыг айдашкынның ылыры Алдай Виктор Доңгакович деп аттыг стадион-дур бо хоккей. Ийиги хүнде Улуг-Хем кожууннуң Ийи-Тал болгаш Бай-Тайга кожууннуң Бай-Тал суурларының командалары ойнаан түңнелинде Бай-Тал командазы Ийи-Талды 5:2 санга удуп алган. Дараазында Чөөн-Хемчик кожууннуң Баян-Тала болгаш Чаа-Хөл кожууннуң Ак-Туруг суурнуң командалары доошкарынга чидиг демиселди көргүскен түңнелинде сан 2:2 хайым болган. Удавас болза, борта болза ам, рогту база, күш кылдыр роктан база борта эрттирер болза, эки деп бодап, ынчаар бодаар мен. Силер ол дээрге ам база хоккейге маргылдааны канчаар ойнаарын өөредир бе? Ийе, орта болза ам, бөмбүктүг хоккейни болза, борта улам сайзырадыр-ла. Орта болза ам, эрттирер болза күш. Февраль 20-де чартык түңнел оюннарга Бай-Тайга кожууннуң Бай-Тал болгаш Чөөн-Хемчик кожууннуң Баян-Тала командалары ойнаан. Маргылдааның дүрүмү ёзугаар тус-тузунда 20-20 минутта ужуражылганың түңнелинде Бай-Тал командазы 4:1 санга удуп алгаш, бир ийи дугаар шаңналдыг чер дээш ойнаар эргезин чаалап алган. Ооң мурнунда мен бо хоккейни, мен база бо хоккейни черле чаарткан кижи мен, мен черле. Шаанда база сборный команда турган. Бай-Тайганың чаңгыс бар сборный командазы. Чыынды командазы. Ийе, чыынды командазы турган. Ооң соонда бо черле мен чаарткан мен, мен черле. Бо черле бо ак бажыңга-даа кыйгыртып турдум, чүге аңгыланып турар чүвел, чүү дээш мынчап шуй аңгыланып турар силер дээрге. Ооң соонда мен черле аңгыланып аарга, муңгараан эки ойнакчылар турар чүве ийин. Оосту каапкаш, бис ам сборный команда дээш чоруй баар бис. Ынчан ол муңгараан хөй ойнакчылар чыдып каар. Ынчангаштың шуйнуң, дуу ол Бай-Талдың дээштиң аңгыланып. Ынчангаш ам шуй аңгыланып, Бай-Тал база аңгылангаш, муңгараан шыырак командалар моон үнүп келген. Бо хоккей тепкениң бо бүдүн турар ол шуйжуларның ажылын, бай-тайгажыларның ажылын кылып чоруур улуг башкывыс. Ынчаар аңаа чалаттыргаш өөрүп тур бис. Ынчангаш черле ам ол деңнели черле бо шуйжуларның болгаштың бай-тайгажыларның эрттирип турар деңнели улуг. Бис аңаа дыка өөрүп тур бис. Ынчангаш бистер ам Чаа-Хөл кожууннуң мурнундан акывыска байыр чедирип тур бис. Моон-даа соңгаар улуг бо спорт черле сайзыразын дээштиң өске Барыын-Хемчик кожуунга, Чөөн-Хемчик кожуунга база өске кожууннарга моон-даа эки ынчаар ажылдаарын күзээр. Бай-Тайга кожуунга февраль 18-20 хүннеринде үш хүн үргүлчүлээн бөмбүктүг хоккей маргылдаазынга Шуй суурнуң командазы чемпионнаан, ийиги черде Бай-Тал командазы база үшкү шаңналга Чаа-Хөл кожууннуң Ак-Туруг суурнуң командазы төлептиг болган. Бо хүннерде найысылал Кызылда мэрниң кубогу дээш бөмбүктүг хоккейге республика чергелиг маргылдаа эгелээн. Бай-Тайга кожуунга чоокта чаап алган республика чергелиг маргылдаага шылгараан командалар база ында киржип турар. Мерген Ондар, Буян Ооржак, Мирана Иргит, телекомпания «Тыва 24».